Дела реза, машалла. Зат сотал даман урок йо тхос. Дала мукъ. Дала мукъ, иншалла. Ах, вай кийш, иншалла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Иншалла, шариатский политика ю вай тахана кӀиран дийнахьа. Тахана 30-гӀа дарс ду вай. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Аьлла, цул тӀаьхьа, Дала мукъалахь, жайни чохь тӀекхаьчча вай, تعدد الأئمة аьлла. Многочисленности имамов. То есть, шорта паччахьаш хилчахь, цуьнан хьукам хӀун ду шариӀатехь, довза дезаш ду-кх вайна иза. ШариӀатехь шорта паччахьаш хилар, цуьнан хьукам хӀун ду? Ша вай ма-аллара хьалха, в основе шариӀати, вайна хаа дезарг хӀун ду? Бусалба нехан цхьа паччахь хилар, цхьа тхьамда хилар, цхьа корта хилар, бусалба нехан уммата цхьа дегӀ хилар, и ду вайна основа и хууш ерг. ХӀинца цхьаберш хилп бевлла, то есть цхьаболчеран мнение сложиться дина, эр ду-кх вай, мнение бохург ю, шен ойла эр ду-кх вай. Иштта хилла-кх Къуръан чуьра, суннат чуьра делла ду царна, делахь а дуй хьуна, мел гӀийла ду церан иза мнение считаться деш. اتفق الجمهور أهل السنة والجماعة бах, على عدم جواز تعدد الأئمة في زمن الواحد، سواء اتسعت رقعة الدولة الإسلامية أم لا. Муьлхачу жайни чохь ду аьлча, далуш, أحكام السلطانية للإمام الماوردي ду шуна иза, Навави على صحيح مسلم шархь деш имам Нававис далуш ду бах. اتفقت, барт хилла, جمهور, дукхахболу Ӏеламнехан барт хилла ма ду баха, أهل السنة والجماعة болуш болу. Кхетий вай? على عدم الجواز, мегаш дац иза аьлла, تعدد الأئمة, масийтта имам хилар, масийтта паччахь хилар бусалба нехан, في زمن واحد, цхьана заман чохь. ТӀаккха боху, سواء اتسعت رقعة الدولة الإسلامية, цхьатера ду-кх хьуна баха, и пачхьалкх яржана йоккха хуьлийла и пачхьалкх баха, хьалха бусалба пачхьалкх муха хилла цхьаъ йоккха дуй хьуна, тӀаккха Ази а, Африка а, тӀаккха Европа а чу а лоцуш хилла цхьана хенахь бусалба пачхьалкх ду. ТӀаккха, سواء اتسعت رقعة الدولة الإسلامية, и бусалба пачхьалкхан, давлата, давлат олу, хийцалуш йолу дела иза. تلك الأيام نداولها بين الناس, аьлла АллахӀа Къуръан чохь. تلك الأيام, и денош ду ша нахана юкъахь хуьйцуш. Пачхьалкхах пачхьалкх олу, хийцалуш йолу дела. Тахана хуьлу и, кхана дӀайолу иза. Кхана дӀайолу бохург ду, цхьа ерг дуй хьуна, тӀаккха 600 шарахь лаьттина. Цхьа ерг масийтта бӀе шарахь лаьттина. Цхьа ерг дуй хьуна шерашкахь бен ца лаьттина. Зуламига хьаьжжина, Ӏедалига хьаьжжина хуьлуш ду дукхах дерг. ТӀаккха ницкъига хьаьжжина, ийманига хьаьжжина хуьлуш ду. Иймана, тӀаккха Ӏедалла, Ӏедале бохург ду цигахь, справедливость ю цигахь хила езаш ерг шарӀи, иймана, справедливость шарӀи хила езаш ю. ТӀаккха ницкъ а хила безаш бу. Юха и ницкъ ца хилчахьа, дӀайолу иза. Цундела давлатах давлат, пачхьалкхах пачхьалкх аьлла иза хийцалуш йолу дела, дуьне долу дела иза. Кхетий вай? Амма дуьне бусалба динца хоттаделла долу дуьне ду вай дуьйцург. Бусалба пачхьалкх динца хоттаделла пачхьалкх ю, дин тӀехь йохуш йолу пачхьалкх ю иза, بارك الله فيكم. أم لا бах, и яржана йоккха пачхьалкх хуьлийла иза, я яржана йоцуш жима пачхьалкх хуьлийла иза бах. اتسعت رقعة الدولة الإسلامية أم لا, я яржана ца хуьлийла иза, цхьа имам хилар и ша основа ю, جمهور, дукхахболу أهل السنة والجماعة болуш болчу Ӏеламнаха, цара тӀаккха мегаш дац боху масийтта паччахь хилар, масийтта имам я амир я султан олийла вай цунах, я халиф олийла цунах, хила мегаш дац боху цара иза. وأجاز بعضهم бах. Цхьаболчара магийна кхунна боху иза. Муьлш бу и цхьаберш магийнарш? ТӀаккха обычно основан тӀера ара а бовлий магош ду, магучу хенахь. Цхьаболчара аьлла-кх, имам Ибн Къаййимса аьлла, бусалба нах бекъабалар доккха ма ду иза бах, ай, Тахана вай ма-хаъара, Мадариж Саликин чохь далуш ду иза. Бусалба нах бекъабалар доккха ду боху, хьакхеар, таг верал оцул доккха ду боху бусалба нах бекъабарал. Бекъабелча бусалба нах, цуьнан бохам алсам хуьлу. ТӀаккха тобанаш хуьлу, уьш охьахевшича цуьнан бохам алсам хуьлу, и тобанаш вовшах мостагӀалла леладан буьллу уьш, юккъехь маслаӀат дан хууш, я церан маржиӀиятул жамиӀа, царна барт бан хууш, я уьш массо а и тобанаш тӀебогӀуш хӀума ца хилчахь, как дин санна. Как, масалан, нохчашна юккъехь нохчалла ду, а бусалба нахана юккъехь бусалба дин ду. ТӀаккха адамашна юккъехь хӀун ду? Адамалла ду, хи а ду вайна юкъахь барт беш. ТӀаккха барт бан хаа деза, дипломати хила еза бусалба нехан дуьхьа. ТӀаккха дальше: سواء اتسعت رقعة الأرض الإسلامية، الدولة الإسلامية أم لا, элира вай. ТӀаккха основи тӀера ваьлча, Ибн Къаййима хӀун боху, доккха бидӀат ду и боху. Основи тӀера валар хӀун ду? Бусалба нах бекъабалар ду иза, основи тӀера валар, цхьа пачхьалкх йолчу дӀаялар. Амма исключени царна аьлла ду цхьаболчара, цхьаболчара магийна ду иза боху. وأجاز بعضهم ذلك بسبب يقتضيه كتباعد الأقطار. Цхьаболчара магийна боху акътараш, и областеш дукха гена-гена хилча, масалан, Китай кхаччалц дуй хьуна пачхьалкх хилча бусалбанех цу заман чохь, цундела я Китай, Европе кхаччалц дукха гена-гена хилар бахьана долуш, мегар ду аьлла, аьллачара, كتباعد الأقطار, областеш гена хилар бахьана долуш и шахьарш, ونحوه, цунах тера, وإليه ذهب القرطبي, и аьлларг мила ву, иштта аьлларг? Имам Къуртубичо аьлла ду кхунна боху иза, جامع أحكام القرطبي, кхетий вай? جامع أحكام القرآن للقرطبي, цу чохь аьлла ду иза боху. ورجحه البغدادي бохуш волчу Ӏелам саго иза таржихь йина, мегар ду иза аьлла, أجاز. И магадар гӀолехь ду бохург дац шуна иза. ТӀаккха أصول الدين للبغدادي аьлла жайни чохь ду иза. ТӀаккха وعزاه الجويني إلى الأشعري وإسفرايني бохуш волчуьнга, цо дон цуьнга عزاه чӀагӀдина хьо боху иза. عزاه поддержать дина цо иза Джувайничо. И Джувайни мила ву? Аль-Джувайни аль-Хьарамайни бохуш ву имам ву шуна иза, аль-ГъиясИ аьлла жайна яздина шариатский политик ду. ТӀаккха ила АшӀаричуьнга дуьллуш ду цо иза боху. Абул-Хьасан АшӀари ву шуна юьйцург, Абу Муса АшӀари вац иза. وأطلق بعض الكرامية бохучара аьлла иза, Исфиранини, иза ГъиясИ чохь далийна ду шуна. وأطلق بعض الكرامية бохучара, карамия и секташ ю уьш юьйцуш уже. Карамияша ملل والنحل للشهرستاني аьлла жайни чохь ду шуна далийна. وبعض المعتزلة, цхьаболу муӀтазилаш قول بجواز ذلك, мегар ду иза аьлла боху цара, сектанташа мегар ду аьлла. Сектанташна цара мага ма дой и хӀума. ТӀаккха وبعض المعتزلة قول بجواز ذلك. Мегар ду аьлла боху цара цхьаболу муӀтазилиша, муӀтазилиш это секта ю шуна иза. سواء أوجد سبب مقتضي أم لا، أم لم يوجد. Бахьана карадина хуьлийла цига я карадина доцуш хуьлийла боху. ومذهب الزيدية من الشيعة. Вай шуна, шиӀиташа, зайдиташа болуш бу секта, цара магийна боху, ай бусалбанех масийтта паччахь хилар дац. ТӀаккха والحمزية бохуш бу من الخوارج, хавариджаша а магийна ду боху, масийтта паччахь хилар ду хьуна. وجه ما ذهب إليه الجمهور من المنع ما يلي. Важх, агӀо хӀун ю аьлча, жумхӀур Ӏулама, дукха болу Ӏеламнах, ахӀлу сунна вал жамаӀа болчара аьлларг хӀун ду? نصوص التي تؤمر بالاجتماع والتآلف. Къуръан чуьра, суннат чуьра деана долу тексташ яц, уьш ю шуна боху. Текст хӀун ю? Насс олу цунах вай. بالاجتماع, бусалба нах цхьаъ хила безаш хилар цхьа дегӀ ду аьлла дела, Дала Къуръан чохь, пайхамар суннатехь, тӀаккха бертахь хила безаш хилар уьш, وتنهى عن الاختلاف. وتنهى عن الاختلاف والتفرق منها. То есть магош дац бусалба нахана хилф бовлара, бекъабалара, оцунна тӀетевжина бохург ду иза боху, жумхӀуру Ӏуламаша аьлларг. Мегаш дац бусалба нахана бекъабалар. АллахӀан омар ду Къуръан чохь, Али Ӏимран чохь, 103 аят ду: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». Массо а бусалба нах Делан машшах тасало боху, Къуръанах, суннатах тасало боху, асхьабийн кхетамца, «ولا تفرقوا», декъа ма ло аьлла. Омар ду деана, декъа ма ло аьлла, нахьи ду деана. ТӀаккха декъалуш долу хӀумах гена довла дезаш ду-кх. Бусалба саго бина болчу маххана тӀе мах ма бе хӀунда бохуш ду? Хьан вешица дуьйхьа бохам хиларна кхоьруш, цундела мах ма бе боху. وقوله تعالى, иштта аятехь боху: يا أيها النبي, аьлла Дала Къуръан чохь, حسبك الله, АллахӀ кхачаме ма ву хьуна, ومن اتبعك من المؤمنين, хьуна тӀаьхьа берзан болчу муъмин нахана кхачаме ма ву АллахӀ боху. ТӀаккха муъмин нах ша берш Делан элчанна тӀаьхьа бовлуш бу, гуш дуй шуна? Цхьана паччахьна, цхьана имамана тӀаьхьа бовлуш бу муъмин нах, амма бекъабалар Далла дезаш долу, Далла а, пайхамарна а дезаш хӀума дац иза. Суратул Анфал чохь ду. ولا شك أن تعدد الأئمة مفضٍ إلى الشقاق والتناحر لا محالة. ТӀаккха боху, цхьа шеко яц хьуна боху, масийтта паччахь хилара, масийтта имам хилара, масийтта амир, султан, халиф хилара, цуьнан хӀун хуьлу боху, مفضٍ, дуьгуш ду кхунна и боху, бусалба нахана юккъехь бохам хиларна. Бохам хилла бекъабелла охьаховша, والتناحر, вовшах арш хьоькхуш, вовшах муха бойур бара бусалба нах. И хьал хуьлу кхунна боху къийсалуш, шай-шай маслахьаташ лардеш хуьлу уьш баха, общий маслахьат лардеш ца хуьлу уьш, цундела хуьлуш бу царна юккъехь и бохам. ТӀаккха لا محالة, цхьа а шеко йоцуш баха. بسبب ما يكون بينهما عادة من الغيرة والتنافس والتحاسد. Бахьана хӀун ду? Дера ду царна юккъехь хилар бахьана долуш Ӏадатехь, обычно, хӀун ду хуьлуш дерг? من الغيرة. ТӀаккха гӀирата иза де ю, ревность дуй хьуна. ТӀаккха والتنافس, къийсамаш хуьлу кхунна царна юккъехь боху, къийсабала гӀерташ, ша-ша хьалхавала гӀерташ, шен-шен паччахьалкх чӀогӀа ян гӀерташ дуй хьуна. والتحاسد, хьагӀ хилар бахьана долуш царна юккъехь, цундела цунах бохам хуьлу кхунна боху бусалба нахана юккъехь. النصوص التي تحرم تعدد الأئمة مباشرة ومنها. Тексташ ю Къуръан чу, суннат чохь муьлш ю боху, прямой хьоьга бохуш дерг мегаш дац аьлла бекъабалар бусалба нах. Муьлш ю царах? Дера ю цхьаъ царах: إذا بويع لخليفتين فاقتلوا الآخر منهما. Хьадис далла имам Муслимо Аби СаӀид ал-Худригара, Делан Элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم, бусалба нахана юккъехь бохам ца хилийта, вовшах бойуш, хӀаллакбеш, къийсалуш, хьайогӀуш, набегаш еш, хӀунда бу бусалба нахана юккъехь бохамаш, эладиташ деш, доцуш кхуьллуш, чукхуьйсуш видеош, харцонаш кхуллуш, хӀунда ду иза? إذا بويع لخليفتين, гуш дуй шуна, Делан Элчано боху, шина халифан байӀат дахь баха. Шина халифан байӀат дахь. فاقتلوا الآخر منهما. Царах тӀаьххьара верг вейша баха Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. Хьалхара верг воцуш халиф. ТӀаьххьарлерниг вейша баха. Оцу тӀаьххьарлечо барт хилла-кх цхьанний, царний дуьйна подчиненехь болуш барт хилла, тӀаьххьарлерг вуй, даре деш дуй хьуна, ша ву бохуш паччахь, ша ву бохуш нийса, важа нийса вац бохуш, харц луьйш, оцо беш бохам бу шуна, и вай дӀаваккха баха Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, цо беш берг бусалба нахана юккъехь бохам болу дела. Халифа хуьлийла иза, имам хуьлийла, амир хуьлийла, паччахь олийла ахь цунах, шариӀатехь дерг ду вай дуьйцург. الإجماع баха хӀинца. Кхин хӀун ду тӀехьажуш дерг? Прямой. إجماع. فقد أجمع صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم على عدم جواز تعدد الأئمة. ХӀара общий законаш ду вай дуьйцуш дерг. Исполнить де цхьанниг хьенех-минех цӀераш йохуш вац шуна со кхуза. أجمع الصحابة, асхьабашийн барт ма хилла Делан Элчанна, على عدم جواز, мегаш дац аьлла, масийтта паччахь хилар бусалба нехан. تعدد الأئمة, масийтта паччахь хилар, وردوا الاقتراح الأنصار, даже ансарша йина йолу предложение яра и икътирахьа, цара предложение йина-кх дуй хьуна ансарша. И опровергнуть йина-кх асхьабаша дуй хьуна, кхетам болуш болу, Ӏилманангахь говза болуш болу асхьабаша дуй хьуна, Делан Элчан уллехь дуй хьуна, даим хуьлуш хилла болу асхьабаш. منا أمير ومنكم أمير аьлла цара. Тхох цхьа амир хир ву цхьана хенахь, юха кхин амир хир ву шух дуй хьуна аьлла. Шух хуьлуш, тхох хуьлуш дуй хьуна, иштта лелор ду вай баха. واتفقت على ذلك كلمة السلف رضوان الله عليهم. ТӀаккха царна инкарло дар бахьана долуш йина йолу предложенина, цу тӀехь барт ма хилла боху салафашийн массеран, АллахӀ реза хуьлийла церан. والخلاف مأثور في ذلك ليس خلافا بين أهل السنة. خلاف مأثور, разногласие еана йолу. Разногласие еана йолу оцу хьокъехь лаьцна. في ذلك ليس خلافا بين أهل السنة. أهل السنة والجماعة бу бохуш болчара, цара магош дац шуна и боху иза масийтта имам хилар. وإنما ينقل عن بعض أهل البدع. Иштта цхьацца бидӀаташ деш болу нах буй, цаьргара хьаделла ду иза баха. Кхетий вай, ша хьадохучу хенахь вай элира, дуккхиг секташкара хьадохуш ду шуна иза, масийтта имам хилар магадеш. Хаваридж, шиӀаша, тӀаккха муӀтазилиташа, тӀаккха иштта кхиболчараха. أما الوجه, боху. أما وجه ما ذهب إليه الفريق الثاني, шолгӀа йолу мнение яри вай аьлла йолу, шолгӀа мнение, секташкара хьаделла ду иза. ما ذهب إليه الفريق الثاني من القول بإطلاق الجواز فيما يلي, общий мегаш хилар аьлла хец дитина цара иза. Кхетий вай? ХӀун ду цара далош дерг? أن ما يقصد بنصب الأئمة من تحقيق المصالح العامة. Общий маслахьаташ кхочуш хуьлу боху масийтта имам хилча боху. أقرب إلى الكمال. Кхочуш хуьлу хьуна боху, герга ду иза кхочуш хилар, совершенный власть хилар герга ду иза боху. والدقة عند تعدد الأئمة. ТӀаккха шен тонкий болх хьабалур бу-кх цара боху, то есть уточнённый, совершенный болх балур бу цаьрга боху. Шай-шай метташкахь цара болх бича боху. Цхьа корта болуш балуш ма буй цаьрга, иштта а ду. Цхьа корта болуш балуш ма буй цаьрга иза. نظرا لتمكن كل واحد منهم من مباشرة الأمور بنفسه والتفرغ الكامل لتسيير المصالح العامة في ظل الولاية الصغيرة المحدودة. ТӀаккха боху, نظرا, хьажа хьо ша хӀинца, للتمكن, уьш чӀагӀбалийтархьама эцу местный областяшка элира цо, كل واحد منهم, каждый наместник шен меттехь волуш волу, хьажа хьо ша, من مباشرة, хӀара магадеш болче довод йора цо ялушшиг. ТӀаккха масийтта имам хилар. مباشر, прямое соприкосновение йолуш, прямой белхаш деш, цигахь хир ву иза боху. Ша белхаш дечу хенахь, ша-ша ду. والتفرغ الكامل, кхочуш ду, ша ду хьуна, оцу пачхьалкхана дӀалур ву цо боху. И масийтта паччахь хилча. والتفرغ الكامل لتسيير المصالح العامة, общий белхаш дика дӀадахийтархьама, في ظل الولاية الصغيرة, жима штат чохь муха хир дара, допустим, отдельный штат править деш саг. То есть отдельный пачхьалкх хилчахьа, иштта мегар ду аьлла далош бу уьш. Алсам пайда хир бу боху, ولاية صغيرة محدودة, определённый йолуш штатехь ду, или областехь эр ду вай цунах. ТӀаккха القياس على النبوة, цара хӀун дина кхин а, аналоги йина цара. Гуш дуй шуна, ахьлу бидӀас хӀун до аьлча, аналогия цара пророчествон дац, а пророчествон аналогия, قياس مع الفارق олу цунах, йогӀуш яц и аналогия кхузахь ду хьуна. Пример ялира цунах, пророчествох. فكما جاز تعدد الأنبياء, мегаш ма дай боху, пайхамарш хилар цхьана заман чохь في زمن واحد. Мегаш ма дай. ولم يفض ذلك إلى إبطال النبوة. ДӀадаьккха ма дац уьш цхьа пайхамар веачахьа, цул тӀаьхьа кхин верг веачахьа, цо важа пайхамарал дӀадоккхуш ма дац цуьнгара боху. И довод хьовсийша цара муха ялуш ю. كان جواز التعدد في الإمامة الأولى. ТӀаккха цундела имамаш, хьалхара имам хиларха, тӀаккха шолгӀа имаман кхин присяга яра, кхозлагӀчун яра, проблема яц иза боху цара. Кхетий, оцу пророчествоха масийтта пайхамарш баккхийтина Дала, татра цхьаъ дӀа а валале, кхин верг воуьйтуш хилла-кх Дала пайхамарш ду хьуна, къаьсттина бану Исраил юккъехь. Оцун примера ялира, иза нийса дац шуна. وقد نوقش الدليل الأول. ХӀара первый довод ю цара ялийнарг, обсудить йина шуна Ӏеламнаха ду. مناقشة. بأنه معقول في مقابلة النص فلا يلتفت إليه. بأنه معقول. Да, маъкъул ду иза боху. Хьекъало тӀелоцуш ду иза боху. في مقابلة النص. Текстан дуьхьал вай дийцчахьа, فلا يلتفت إليه. Хьекъало тӀелоцуш ду иза, пайхамарш хьокъехь лаьцна и текст. Пайхамарш хьокъехь лаьцна дуьйцург дуй, масийтта пайхамарш хилчахьа, тӀаккха хьекъало тӀелоцуш ду иза боху, иштта паччахьаш хилар. Амма противоположно тексту, хьоьга ма боху прямо, первый амир валахь, первый паччахь валахь, шолгӀачун присяга еш елахьа, и вей дӀаваккха боху. ХӀара шарӀи паччахь ву шуна вуьйцург. ХӀара шарӀи паччахь ву, шолгӀа хӀоттуш верг шарӀи ву-кх. И дӀаваккха боху Делан Элчано Сахьихь Муслим чу Аби СаӀид ал-Худри далийна долу хьадисангахь. Ма хӀоттийта и боху. Кхетий вай? Цуьнан ма е боху и присяга. ШарӀи верг ву шуна вай, шарӀ ду шуна вай дуьйцург. ТӀаккха текст хилча кхузахьа, хьуьллига логикан тӀе ваха йиш ма яц хьан. Выводаш еш, логически ду выводаш еш, аналогиш еш, пророчествон ду, цу тӀе ваха йиш ма яц хьан, текст там прямой. لا اجتهاد مع النص, цундела шариатский правило ю шуна. Нету иджтихада боху, когда есть прямой текст. فضلا عن أن مفاسد التعدد من التناحر والاقتتال تربو على هذه المصلحة الصغيرة التي يمكن أن تتحقق بصورة أخرى مع وحدة الإمامة بأن يولي الإمام في هذه المناطق من يفوض إليه تدبير الأمور برأيه وإمضائها على اجتهاده. То есть, цо хӀун боху хӀинца? Не говоря уже, боху хӀинца, им дуьйцуш дац шуна боху, цига хуьлуш болу бохаман цул тӀаьхьа, عن أن مفاسد التعدد, и масийтта паччахь хилар хӀун хуьлу, хӀинца тахана муха бу бусалба паччахьаш шорта бу, бусалбане паччахьаш бу бохуш, тӀегӀиттан паччахьаш бу, дукхаберш дуьйхьна, бусалба наха хаьржина паччахьаш бац. عن أن مفاسد التعدد من التناحر, гӀовшах къийсало уьш бу, гӀовшах дарже бан гӀерташ ду. Цхьа хӀума дуьйцучу хенахь, цхьа просто собрание йичу хенахь, собрание ца йолу оцу нахе. من التناحر, я дуьйхьна куклаш ду уьш, цхьана тӀехьа а лаьтташ ловзуш дуьйхьна, бусалбанех бац уьш, цхьа куклаш ду уьш. Я дуьйхьна шаьш гӀиттина хуьлийла уьш дуьйхьна, цхьа перевороташ а йина цигахь. Всё равно дуьйхьна гӀовшаха къийсалуш, гӀовшаха тӀемаш бо цара. Экономически хуьлу, вукху агӀор хуьлийла иза. تناحر йо цара. والاقتتال, гӀовшах бойу цара. تربو على هذه المصلحة الصغيرة. ТӀаккха хӀун хуьлу? И бохам алсам болу кхунна боху хӀара жима маслахьатан. Жима маслахьат хӀун ду? Дера ду дуьйхьна хӀара жима пачхьалкх управлять яр. Ацама бахар мела совершенный хир ю-кх бо управление, прямо прикосновение хилча оцу паччахьан. التي يمكن أن تتحقق بصورة أخرى. Кхечу агӀор кхочушдалуш ма ду иза. Верховный паччахь цхьаъ ву, вуьш наместникаш бу, валиш бу. مع وحدة الإمام, цхьа имам волуш, بأن يولي الإمام في هذه المناطق, оцу имамо хӀун до? Оцу штаташ, оцу областчи, оцу вилаяташна хӀун до оцу имамо? Дера хӀотто шайн наместникаш дац, оцу главный имамо, главный халифо. Мила хӀотто аьлча, вали ала йиш ю хьан лаахь, я амир ала йиш ю хьан лаахь, местный амир эр ду кхунна. ТӀаккха في هذه المناطق من يفوض إليه تدبير الأمور. Хьаьнга бала йиш ю те хӀара болх лелаба? Алжиран, Мароккан, масалан, кхийолу пачхьалкхашна иштта хьалха ма хилла дуьйхьна иза. برأيه وإمضائه, цунна ма-гарра дуьйхьна гӀолехь лелабар и болх на месте. على اجتهاده, цуьнга цига иджтихӀад дойтуш, ну, общий подчиненехь ву иза. Кхетий вай? ТӀаккха шина кепара хуьлу-кх, ахкаму султӀания чохь ма-аллара, визара, министерство тафвида а ю, непосредственно цуьнга доверить дина ду-кх, шега болх хьабе аьлла, пайде дерг общий пачхьалкхана хьаде аьлла. Тафвид ю. Ва танфиз ю. Прямое приказаниш ю хьайогӀуш. Прямой приказ ду хьадогӀуш. Прямой указаниш а вал суде хьайогӀуш ю. Кхетий вай? Иза а ю, шина кепара хуьлуш ю иза, визарату тафвид, визарату танфиз олу цунах. И тафвид елахь уполномоченный ю иза, и саг дуьйхьна доверить дина ю цуьнга, цига иджтихӀад дай гӀолехь долчу кепара дӀахӀоттий цига местный низама, общий низаман кӀел догӀуш. А е прямой танфиза, прямое исполнение указаниш хьайогӀуш хуьлу лекха. ТӀаккха فيشتغل بالنظر في المصالح الخاصة بهذه المناطق. Шен маслахьате хьожур кху на месте бац иза. وتبقى المصالح الكلية في يد الإمام الأعظم. Общий долуш долу маслахьата оцу воккха волчу имаман карахь хуьлуш ду только. Общий долуш долу маслахьат. ТӀаккха ونوقش الدليل الثاني, шолгӀа далийна долу далил дара и пророчествон аналогияца. بأنه قياس مع الفارق олу усул фикъхьангахь. Башхалла йолуш хӀума ду иза боху, къияс йиш йолуш хӀума дац иза. لأن الأنبياء معصومون, хӀунда аьлча пайхамарш Дала ларбина бу-кх галбовларх, гӀалатбовларх динехь, من التفرق, бекъабаларх пайхамарш Дала ларбина бу, والاختلاف, хилпабовларх, والتحاسد, гӀовшах хьагӀ хиларх пайхамарш АллахӀа ларбина бу, وليس كذلك الأئمة, имамаш ма бац оцу хӀуманах ларбина, я хьагӀах ларбина бац хьуна, бекъабаларх ларбина бац хьуна, тӀаккха гӀовшах дуй хьуна, мостагӀалла, тӀаккха разногласиш ярх, оцунах маъсуминаш, защищённый бац, имамаш, Ӏеламнах а бац, амираш а бац, пайхамарш бу защищённый. Цундела аналогия неправильная. هذا, боху, ولم نلتفت كثيرا إلى القول بجواز التعدد عند تحقق دواعيه للأمرين. Вай тидамийна ца лаьцна шуна боху алсами إلى القول بجواز. Мегаш ду аьллачеран дош вообще гӀийла долу дела иза. Аслу хӀун ю, бусалбанеха дегӀ цхьаъ хилар, корта болуша иштта хилар. عند تحقق دواعيه, цуьнан нагахь санна даваӀиш бохург ду, цуьнан требовательнаш цхьа, цо кӀел лохуш долу хӀуманаш даржаш долу. Далахь а баха, кхетий вай? لأمرين, шин белхаца. الأول, хьалхарниг, أن هذه ضرورات, хӀара даруратан бен мегаш ма дац и боху. Дарурат хӀун ю? Ахь даруратан юуш йолу мертвечина вала ца валархьама. Хьо леш валахь, вала ца валархьама бен йиш яц иза. ТӀаккха хьо вуза йиш йолуш вац цуьнах. Кхетий вай? أن هذه ضرورات تقدر بقدرها. Иштта бен мегаш ма дац иза баха вай элира, основа хӀун ю, цхьа пачхьалкх хилар ю, цхьа корта хилар бу. Оцунна тӀера даьллачехьа, важа шайиг дон дарурат ю. ТӀаккха джаваз аьлча итлакъера хецна дон мегаш ду алар нийса дац иза. ولا تخدش أصل القاعدة وهو الحظر. ТӀаккха основа йолуш йолу правило ю, иза оцунах бекъабаларх лардала дезаш ду бусалба наха, тобанашра бакъо яц бусалба нехан, цхьадех хила дезаш ду бусалба нехан, къоман цхьадех хила дезаш ду, уммати цхьадех хила дезаш ду бусалба нехан. ТӀаккха и цхьадех хилчахь, цундела правило ю шариатский. И правило йохуш яц цунна, تخدش бохург ду, там, човнаш йина, я хӀун оцунна ала, царапинаш йина, и правило шариатский йохуш яц, ларлолаш декъадаларх бохуш йолу правило ю, иза йохуш яц цунна бан. ШолгӀа дерг, أن ما ذكروه من اعتبارات كتباعد الأقطار, цара бохуш дерг, областеш дукха ген-ген хилар бахьана долуша, бусалба нехан лаьттанаш дукха даккхий хилла цхьана хенахь дуьйхьа. Ген-ген хилар бахьана долуша, цундела لا مصلحة, мегар ду и алара, كتباعد الأقطار ونحوه لا محل له في هذه الأيام. Таханлерчу дийнахь тем более догӀуш ма дац иза. Таханлерчу дийнахь. بعدما حدث من التقدم الكبير في وسائل الاتصال. Тахана телефон тоха йиш йолуш ма ю. ХӀокху веке, 20-й, 21-й векехь дуьйхьна, телеграф, телеграмма дуьйхьна, телефонна прямой дӀа а тоьхна видеосвязи йиш йолуш ю, тем более. التي جعلت العالم كله أشبه ما يكون بالمنزل الواحد أو القرية الواحدة. Тахана стенах тера долу Ӏаламан дуьне дуьйхьна аьлчахьа, дер ду тера цхьана хӀусамах терра, цхьана юьртах терра. مما يسهل مهمة الإشراف والمتابعة مهما شط الميزان وتباعدت الأقطار. То есть, тахана хаза нехан санна чӀогӀа атта ду-кх, и массо а пачхьалкхашна цхьа пачхьалкх хила бусалба нехан дола дар, Ӏуналла дар. ТӀаккха дола дар, Ӏуналла дар лелаяра, нис лелае ма езара, уьш мел генахь елахьа. Кху тӀехь девлла вай, Дала мукъалахь тахана. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ТӀейогӀуш йолу урок: هل يجوز توقيت عقد الإمامة؟ Хан билгалъяьккхина имам латтийта йиш юй, масалан, шерашкахь, 4 шеран, 5 шеран, 10 шеран, иза дуьйцур ду вай.